Tuni'n Pathian hehpihna i tang a, hun manpha i mu thei nawn a, kipahhuai sa a, Pathian tung kipahthu i gen ahi. Ahi a, Kilakna bu kha sut pan ta i hi a. Himahleh, a kal laklak a khat leh khat a ki toutou di ahi a. Ana en kai un lan, ana en tou, nou en zom tou zel di ua. Huan a tuni in a saulou chik lungsim a langkhat om a, hiai kha gen sukhe zual leng uthuai sa a. Sinai mual leh Galilee mual. Toh kisai hi saulou en leng uthuai sa hi. Sinai tang, chi hiam a. Sinai mual, no. Sinai tang leh Galilee tang kha kibang lou ahi. Jesu'n a nasep patna Galilee gam ahi a. Sanga vaknate leng Galilee gam ahi a. Thil lamdang tampi, mi tampi sukdam, a sukdamna mun Galilee gam ahi a. Huan a Sermon on the Mount i chi hiam a maw, Matthai a i muh bung 5-na maw, tang tung a thugenna i chi mahleh Galilee gam ahi, Galilee gam a tang khat ahi. Huaiziakin a, hiai ahi, ngaihtuahna hong lang a, Sinai tang toh Galilee tang kha a kizop dan khat om hi ve aw, chi hi tuni'n a saulou en leng uthuai sa. Sinai tang ah Mosi'n dan hon la a. Hiai a Galilee tang ah Jesu'n sinsakna, mual tung a sinsakna chi kha i na ngaikhia hi. Hiai toh kisai tuni'n focus leng uthuai sa hi. Matthai bung 5 tang 1 a chin sim di leh. Huchiin mipite tuh a muhin tang ah a pai tou a, huan a tu a, a nungzuite a kiang ah a hong pai ua, huan thu a gen a. I Laisiangthou version khenkhat ah kha, huchiin mihonpite a chi ve. English version leh mihonpite chi. Mipite, mipite, mihonpi chi gen kha deuh mah bang maw, mihonpi. Hiai mihonpite kuate hi di uh hiam chih toh, hiai a tang ah a pai tou a, hiai tang kha tuni a i focus di i et ding ahi. Mihonpite kuate hi ding uh hiam i chih chiangin a, Matthai bung 4 tang 13 pan sim suk leng kha a kichiang ding a. Huan Jesu'n a kikhopna inn khawng ua hilhin, gam tanchin hoih tuh genin, mite lakah natna chiteng leh hatlouhna chiteng hihdamin Galilee gam tengteng ah a pai vialvial a chi. Hiai kha Jesu Khrist nasepna a kipatna hi. Galilee gamte ah kha, hiai Galilee gam i chih kha Judate tamna gam ahi kei a, Gentile te tamna gam ahi Galilee kha. Huaiziakin Judate adingin kha, huai nam niamte omna, huai a mix te omna maw. Huan a, hiai Galilee mite hi mi tuam deuh a a koihte uh. Tulai pau dan leh khovel, Delhi context mah leng kha, chia, a slum deuhte maw. Huai kha mi a koihna uh slum deuhte kha, huai dan ahi. Huchi dan in a, Galilee gam bang leng Judate leh kha niam chik a et uh. Huai Galilee gam ah leh bang hoih leng piang theilou di chih dan a, a koihna khat uh ahi. Huai mun ah hi Jesu'n a nasepna a va pan ahi. Ahihleh hiai a kha, a va hihna hi bang ahia chih leh, mite lakah natna chiteng leh hatlouhna chitengteng hihdamin Galilee gam ah a vial vak ahi chi. Damlouhna chitengteng, natna chitengteng hihdam ahi. Jesu Khrist in kha a nasepna panin a hiai damloute hihdamin hon pan ahi. Ahihhangin huai damloute hihdam di mawngmawng a hongpai hi samlou ahi chi thei ding ahi. Thil lamdang hih ding a hongpai ahi kei a. Mi sudam ding, mi site kaithou ding a hongpai, huai tupna nei hongpai ahi kei a. Ahihhangin a tup pen tak a nasep mai in a lampi a tot khak thei ziakin huaite a hih tou chih thu leh ahi. Matthai bung 4 tang 24-na, huan Suria gam tengteng ah a tanchin a thang ta a, huchiin mi damlou tengteng, damlouhna leh natna chithuakte, dawimatte, kaihveite, zawte a kiangah a hon pi ua, ana hihdam ta a. Hiai a, Galilee gam ah a nasepna, natna chitengteng hihdam a, nasep hon pat in a, a min hong thang in a, Suria gam tanpha, gamdang tanpha leh a min hong thang ban in a, huchiin a, mite'n a damlou tengteng hon tawi in a, hon pua un a, a nai a gamla hong pai khawm in a, Jesu kiangah damna nei dingin hong pai uhi. Huchih lai in a, hiai damlouhna bangzah hiam a ki highlight om zek a. Hiaite hi tuin saulou chikin en masa leng uthuai sa hi. Damlouhna leh natna chih thuakte maw, damlouhna leh natna tuamtuam, a tuamtuam thuakte, a neu hi in a, a lian hita leh. Huan a dawimatte, kaihveite, zawte, hiai teng thum kha saulou in a, bang genna hi deuh hiam chih en leng uthuai sa. Natna i chih hi, i neih vek ahi a. A symptoms i chi hiam a hong kilang khelou leh natna kinei ve. Maw. Covid lai bangin leng khenkhatte'n natna i nei a, i va kitest louh ziak khong leh i va theihkhiak louh ziak khong in a, Covid hilou maimai chi khong mah leh kihi kha maithei maw. Ahihleh a natna pen kha i neih vek hangin a, ana vulvul a, a kilang khia hi vek lou ahi. Khenkhatte a natna symptoms leh kitheilou ahi chia, ana om om a tawp a kitheihkhiak a, kidang kin chih bang om thei maw. Hileh natna bel veve thou. Huaiziakin natna chi tengteng kha Jesu Khrist in a hihdam ahi. Tuate lak ah hi dawimatte, kaihveite, zawte kha taklang se ahi ve. Taksa lam damlouhna teng sudam in a na hon pan ahi. Ahihleh tuate lak ah i et ding a hoih ka sak tuh dawimatte i chih kha. Hiai dawi in a matte bang a. Tuni'n a i gam sung a mun khenkhat ah gammial nasepna bang ah leng dawimat mi tampi om a. Dawi in a mat chiangin a, a kampau bang hita hen aw, a mit hah bang hita hen aw, a omdan a khohei dan ahi, midangte suklau sawm in a hichi'n a gamtang sek ahi. Mi bang en gega, maw, hichia. A mit bang a kha, hih galgal, chi dan a. Huan a, mi bang chou deuh hi gige maw. Huchi'n a, amah a dawimat pen kha, a omdan a nature pen kha, hong kilang khian mipite muh dingin a om ahi. Huchi mah bangin a, tulai in a, a dawi in hong man in a, a dawi in hong opkhum kei leh leng, hiai dandan a dawi character i chi mai diam maw, dawi in a, a hon suahkhiak, dawimat in a hon suahkhiak te loi dandan mi tampi'n i nei om din ka ngaihtuah a. Huaite hi khelhna khat ahi. Jesu Khrist in hiai a dawimatte, kaihveite, zawte a chihte kha, huaite hihdam ding maw hong pai hilou. Ahihhang huaite a hihdamna ziak kha, khalam dinmun a hilh theihna ding a, a hihdam ahi a. Huaite tungtawn in kha khelhna kichi bang hi hiam chih khelhna nature pen hoihtak a chiangkuang tak a muh theih lou ahi. Jesu'n a, hiai a gen lai in a, dawimatte, a gen chiangin, a dawimatte character a omdan toh kha, tulai a mi tampi kituak, tulai mi tampi leh nei kha kihi dan ahi. Chi thei ding, huaiziakin a dawi in hon man, a utdan hon chil zialzial kei leh leh, a huai dawi character te, a hot a matte omdan leh ngaihtuah dan leh melput dan a, khohei dan a hei leh bel, a dawimat toh kibang ahi. Chi thei ding ahi. Huaiziakin a, hehna, thangpaihna, maw, mi hong gen siasia ahihkeileh mi hong lau, mi hong lau ding a om in, mi kilausak i chi chia. Bang a, mi hong chou in a kilai di. Chih khong kha, dawi nature khat ahi ve. Hehna, hehphutna, thangpaihna chih khong maw. Huaiziakin hiai kha, a dawi in kha, hon man kei leh a nature kha, a character kha ana nei hi. Huaiziakin kha, huchibang mite kha, mi khial chihna toh kibang hi maw. Huaiziakin a, hiai dawimatte a gen kha, special deuh a i etna hiai hi. A nihna, kaihveite a chi nawn a. Hiai kaihvei i chih hi. A tung zihzih ahi kei a, a tawntung a na leh thah kei a, huai a kaih in a, a phak chiang a kha, thakhat a puk in, huchia kha, kitom vonvon mai, chilphuan khong pawt khe mai maw. Hileh huai, a kaih in a phak lou sung chiang a bel, a na leh hi zenzen lou. A hoih a, a hoih. Na nei leh bang lou di khop a, hichia a hoih ei ve. Huaiziakin a hiai kaihveite i chih kha, bang khelhna etsakna hi ding hiam i chih chiangin kha. Khat in a zongsat khelhna khat nei maw. Khelhna zongsat khat. Etsak ding a nai pen leh, a chiang pen leh theih chu zungolvei bang. A dawn louh chiang a na mi hoih lou mahmah uh. A dawn louh chiang a mi toh leh kisual ding ngaihtuah lou. A dawn louh chiang a mi, a kham louh chiang a midang toh leh nuam tak a bang kha khosa om hi, hilele. Hon dawn kham, a hun hong tung chiang a. A hun hong tung in hon phak chiang a. Theilou. Phe mai maw. Huai toh kibang a number 4 veite bang leh chi uai ve. A huaite chet number 4 chet ken chu mu kha lou. Leh zungolveite bel mu kha maw. Huaiziak ka theih dan ka gen ahi. Ahihleh number 4 te bang leh huchi hi chi dan ahi. Ahihleh chu hiaite kha kaihvei. A kibang dan ahi ve, kaihvei patient maw, fits patient hi dan ahi ve maw. Huaiziakin kha, bang hiam khat huai a zungolvei chih chiat hilou. A number 4 vei chih chiat hilou. Thil dang himhim khat bang a leh, zongsatna nei a, huai na zongsatna pen in kha, na hinkhua a, hon luah di mai leh bel. Huaite hi, kaihvei patient khelhna nei hi. Huaiziakin a, khenkhatte, zuau gen bang zongsang kha. Gen mawk, cha, houlim cha bang a nuamsa in, utun kha behlam suk in cha, gen a gen mai chi dan di maw. Huchibang kha mi om taktak hi ve. Bang hiam, story khat khong gen ahihkeileh, milim, koi hiam a accident thil khat khong bang tung in va mu kha in, Hon gen gen chiang a amah bang vel tel kha khong hi leh kilawm kha maw chia. Hong kigen lut kha thei chibang thil mi om ahi ve. Huaiziakin kha huchibangte kha zongsakna khat ahi ve. Zuau gen chi hiam maw. Ahihkeileh guktak thil tuamtuam in i muhte kha zongsat. Kua hiam khat in ka gen khiak vek theilou maw. Na hinkhua a zongsat khat nei huai khelhna, zongsatnate hi chia. A hon phak ma bel, a hun hong tun ma bel, bangmah a sia leh hilou, a gilou pumlum leh hilou, a hoihlou pumlum leh hilou. Hileleh huai na zongsat thil khat hon phak chiang a, om theilou, huai non control in cham vulvul mai. Huchibang hinkhua na zang kha leh bel, fits kaih vei patient hi khat in ahi chih kha i kithei ding ahi. Huan a, tua kia hilou in a, zawte, i chih mah zaw, zeng, paralyze, zaw chih ahi. Ahihleh hiai zaw i chih chiangin kha, bang a hihkhelh ding uh. Jesu lai a hong pai a Capernaum a, inn kong a lut theilou tak ua kha, inn tung a kal lun chin, inn tung phen vang zen a huai zaw khe suk uh chu maw. A huai zaw, i chih tuk a pai theilou, i chih tuk a panpih ngai. In bang khelhna va hi de diam i chih chiang kha, a khelhna di leh kitheilou ve. Maw. Zeng a khut a kizang theilou. Gun i chih leh leh pai khe theilou. A zun thak di leng a ek nawn ding, an di leh a mun a piak. A zun thak ding leh va pawt khiakpih ngai. Huchia dop tultul ngai, huai in bang khelhna hi di la. Huai zawte bang khelhna toh etsak di hiam i chih chiang kha. A langtang a kha, khelhna chu va hi hetlou maw. Mi mua leh khelhna hi leh hilou. Mi poi leh va khoih kha lou. Huchibangte etsakna ahi ve. A langtang khelhna hilou. Himahleh, mimal tak a kha, kingaisia. Amau a khut a khe zang theilou, a lungsim bel pai pai thou ei chu. Huaiziakin kha, amaute kha, hiai zengte, zeng zawte pawl kha, kingaihsiatna lut bai mahmah ua, mahni kihehpihna, mahni kingaisia a, depression i chi maw tulai a. Huai kha tam mahmah ding a, huai kha ngaihtuah tuah, ngaihtuah tuah dingin huchia kha tawp a amau leh amau kha, kei zaw bangmah hilou ka hi, mi hoihlou ka hi, lungkia gawp, lamet bei, kingaisia, hichia kha hong om ding un, huai a kha hong lut suk de ve. Huaiziakin kha hiaite patient maw. Zeng zaw patient-te kha, huchibang mite hi ve. Mi mua bel a hoih a hoih a om, mohna leh va hih khollou. Moral sin i chi hiam a, midang toh leh va kinai lou, gu leh gu ta ngeilou. Mi leh gen se lou, mahni hoih a hoih, ahihhang a kha. Hiai zawte dan a kha, mahni ngaihtuah kia ngaihtuah kingaisia, lungkia, chimoh, huchibang a hinkhua zang a na om leh bel, mipi lak a leh kha nang kia hi gige mai di. Huchite kha, bang natna, bang khelhna i chih leh, zawte toh kietsakna hi. Huan a, a langkhat a, hoih kisa. Khut leh zang lou, khe leh zang lou. Omdan tak tuh, hichia, mi siatna ding leng va hih lou. Mi poi leng va khoih lou. Ahihhang a, na hoih himhim leh sem tuan lou. Hichia om hi uh heng mai. Ken bangmah poimoh va sukha lou. Mi poimoh di leh va sukha lou. Mi leh va suheh kha lou. Mi leh va subuai lou. Kei dinmun a om hi mai. A hoih leh hih tuan lou, a sia leh hih lou, hichia mahni a hing a hingte etsakna ahi. Mi khenkhat hichi om ahi, i society sung bang a en leng leng, nei mahmah, hoih mahmah uh. Mi a di leh mahmah bang khual vet lou, mahni a hichia om, a hoih leh hih lou, a hoihlou leh hih lou. Huchibang a mihing hinkhua zang om ahi. Huchibangte kha bang a chih leh, zaw, zeng patient ahi ve uh amaute kha. I Laisiangthou pan sa huai bang leh khelhna hi. Maw, huaiziakin hiai a khelhna thum hon gen khiak sukte kha, hichi dan a en lehang. Tuni'n a nang khelhna pen kha koi a om kha di. Bang patient na hi di chih kha na ki en di ve. Dawi patient, dawi matte patient ka hi kha hia. Thakhat khong a heh in, heh cha ut tak tak. Khong lon suk milim lang khong deng tam mai, bel khong khuk khe mai. Gas khong pek khe valval mai chih dan te khong maw. Thakhat heh. Dawi nature. Khelhna hi. Ahihkeileh, hoih a hoih, bangmah chu buai hetlou. Hi a hun hong tung chiang a kha, om theilou, a lang a lang en, khen chiang huai lam a lut, khen chiang huai lam a pawt, khen, huai a hun hong tung chiang a kha buai. Huchibangte na, zongsat nei na hih leh bel. Fits patient in nei. Maw, kaih patient, kaih natna nei, damlouhna khat ahi. Huan a, a thumna i gen, zawte bang, zeng i chihte bang. Na hoih leh sem khe lou. A sia leh sem khe lou. Cha mahni but but a bu. Huchibang mi na hih leh, zoh pe siat hi ding ahi. Huchilou a, mahni kingaihtuah tuah, mahni kia ngaihtuah tuah in, tawm a kingaisia. Depression a lut, frustration, thil himhim a hoih lam kipe thei mawngmawng lou. Huchibang ngaihtuahna level paralyze patient hi ding ahi chih kha na kithei ding maw. Huaiziakin hiai teng thum in kha khelhna nature a diktakin kha hon lakkhia hi chih kha i thei ding ahi. Ahihleh Jesu'n huchibang a mi honpite a muh a maw, a chih pen kha, taksa lam a damlou tengteng, hong pai tengteng khempeuh kha, dawimat hita hen aw, zeng hita hen aw, kaih hita hen aw. Natna tuamtuam a symptom nei, a symptom neilou toh, a symptom kilang khia toh, a kilang khe lou toh, a vek a Jesu'n kha natna tengteng damsak hi ve. Huaiziakin kha hiai ahi, taksa damna kia hilou in a, khalam damna uh leng ngai ahi kha Jesu'n a thei. Huaiziakin kha hiaite kha tanglam a pi tou ahi. Ahihleh tuna amaute bel taksa lam a dam taktak ngen ei ve ua. Taksa damlouhna dam, a dam tengteng, maw, hiai mi honpi a chihte kha, taksa lam a damlou tengteng kha, ama kiang hong pai a dam teng kha zui suak un chin. Huan a taksa damte leng, a damte leng bangzah hiam in zui un. Tua zoh chiang a mi honpi zui ziak a zui top mawk a theilou maw. Bang om ahia, bang thu om ahia, huai bang chia a zui a va zui top mawk lou mai. Huaiziakin kha ngaihtuah leh, hiai ahi tangtung a mi honpite a muh in a, huchiin a tangtung a pai tou a chi maw. Mi honpi a chihte hi, a background kha bang ahia chih leh, dawimat a damsuahte khenkhat, huan a zeng akipan a damsuahte, huan a khenkhat kaih nei apan a damsuahte. Hiai mi poilong bulom ngen in kha zui a zui dan ei ve ua. Huaiziakin kha tua huai mi honpi lak ah tuni'n a nang bang koi patient na hi hiam chih na kitheih ngai ahi. Huan a, a nungzuite, maw, a nungzuite leng zui uh. Ahihleh tua Jesu Khrist in kha thei ve. Hiai taksa lam a hih damna pen in kha a lungsim uh a hong a, a ginna uh hong paikhia in a, a ginna uh a tungtawn kal hon suan khia ua. Hiai taksa lam hinna pen, taksa lam damna pen hotdamna hilou hi chih Jesu'n nak theih lua ahihmanin a, tua thute kha gen dingin a tangtung lam a kal tou ahi. Huaiziakin ministry i sepna, Pathian gam nasepna hi, hihdamna pen kha hotdamna hi nailou ahi chih theih ding ahi. Kikhenna, taksa kikhenna pen kha hi pianthakna leng hi nailou ahi. Mi tampite'n kha pianthakna na sa kha, zu bang hon ngolh thei uleh pianthak bang kisa kha. Ahihkeileh khenkhatte'n a hoihlou akipan a hoih a hong kikhek ua. Maw, huchibang a taksa akipan a kikhekna thil hong om a, taksa lam a physical tak a damna hong om chiang a kha Pathian om ahi, hihdam thei om ahi chih thu kha thei nuai a bul hi pan ahi ve. A pianthakna hi dek nailou ahi. Huaiziakin Jesu pattern a kha, hiai thil lamdang a nasepna a zat bangin a, tulai leng Pathian hehpihna in a mun tuamtuam a i nasepna hi, hiai bang hihdamnate kha om ahi. Mi lungtang hong ding, mi ginna kipansak tu dingin a hiai thil lamdangte zat thei ahi. Himahleh hiai thil lamdangte tungtawn hotdamna omlou ahi chih leng theih ngal ding. Maw, huaiziakin kha hiai hi Jesu'n a thei chiang mahmah a, huchiin a huai mipite kha bang a chi a leh, mi honpite a muh in a, a hehpih a, huchiin a tang ah a pai tou a, huan a tu a, a nungzuite kiang ah a hong pai ua, huan thu a gen a. Hiai a thugenna pen kha Sermon on the Mount i chi ei ve. Huai Sermon on the Mount pen kha hoihtakin a ngaihtuah leng kha evangelism message ei ve. Ahihleh tuna hiai mipite chih kha kuate a leh, mi poilong bulomte, damlou a hihdamte, huan a damloute zuite khenkhat, huan a mi bang om ahia chia a zi a mak theilou a va mawk zuihte pawl, huan a nungzuite leng tel. Hiai mi honpi lak a kha tuni'n nang leng tel kha di hi ve te aw. Maw, chih kingaihtuah leng uthuai sa hi. Ahihleh tuate kha Jesu'n koi a pi a leh, tangtung a pi tou chu. Tang a pi tou chu. Ahihleh hiai tang a pi a chih kha Jesu hun lai a synagogue omlou ahi diam? Synagogue om ei ve. Ahihleh bang ziak a hichi zahzah mipi hon a pi lai a synagogue a pi lou? Ahihkeileh temple omlou maw? Temple onglou ahi diam? Jesu'n bang ziak a huai tangtung lam a zuan sese a, a temple khong hoihtak a, a sung a lut a, hoihtak a tutphah kilem dia, ama tutna di leh lemtang chak a om dia, hoihtak a sinsakna piak om tak hileh kilawm. Huai a singtang maw, mual tung lam zuan a pai tou pi maw hi. Bang ziak a di? Temple neilou hilou, synagogue omlou hilou, a mun onglou leh hilou, a mun neilou leh hilou, a phallou leh hilou maithei ve ua. Ahihleh Juda khat sinsaktu hihna ziakin kha, synagogue a lut theihna ding right leh a nei a, temple a tua hi sinsakna piak leh right nei hi ve. Ahihleh bang ziak a aman huai mipi a pai a kaihkhawm tengteng kha, huai lam a pi lou a, tangtung lam zotpih se hiam i chih leh kha, ngaihtuahna hon sukha mahmah ve. Tangtung lam a paipih maw, mualtung lam a paipih chi maw, Laisiangthou kha. Ahihleh hiai chin gen leh. Bang ziak a Jesu'n tang lam leh, tang lam a paipih sese hiam chi kha. Khatna, Sinai tang ah Mosi in dan a hon la hi chi. Maw, delai a tung a gen kha. Sinai tang pen kha Mosi dan lakna hi a. Himahleh hiai tang pen bel huai, tang kaltoupihna bel huai, dante kha hilhchetna bawl nuam a nei piaksa nei ve. Hichi maw. Sinai tang ah Mosi in dan hon pia, dan hon la a. Huai dan lak pen Jesu'n tuan a huai tang ah Galili tang khat ah kaltou in a mipite kiang ah, hiai a dan ken bang pen tak hi hiam chi a nature pen kha hoihtak a explain hilhchian nuam in a huai a paitoupih ahi chi i mu thei ahi maw. Ngaihtuahna pe thei. Huan a, huai Sinai tang toh hiai, huai tang pen kha, hiai tang chi mai ni maw. A kibat lou kha dan hiai ve. Sinai tang kha sihna tang toh kizom ve. Sihna toh kizom ve. Sinai tang a dan hong lut dek lai in a, Pathian in a, Sinai tang a kuamah va pai kei unla, Sinai tang a kuamah va sukha kei unla, gamgi na khung ding ua, hiai hon kan om a, hiai ban a hong pai a om ngeingei leh a si ding ahi chi ve. Huaiziakin a, hiai Sinai tang toh kha sihna kizom ahi. Hiai Sinai tang in a, hinna hon pe kei a, sihna hon tun ahi. Himahleh hiai tang in bel hinna toh a kizom ahi ve. Hinna Jesu Khrist hong paitou in a, huai tang a pitou in a, huchiin a, hinna thu gen ding in a hong kisai ve. Hiai a bel hong pai kei ua. Huai tan a dai bawl ua. Gamgi a khung ua a chi ahi ve. Hiai a bel a gamgi om nawnlou. A ngaikhe teng hing di hi mai. Huaiziakin a khalam hinna kipatna ding hiai mun ahi ve. Maw. Tuin a hiai tungtawn a i muh theih chu bang a, Sinai tang a hinna om kei a, huai tang a hinna om ahi chih theih ding ahi. Huan a, Sinai tang a mipi pai ding kham ahi. Mipi tengteng gamsa hita leh kuabang mah hi, Sinai tang lam va kal lou ding ahi chih kha hi top mai ve. Ahihleh bang ziakin a, a ziak chu tang siangthou Pathian a dan hon pe di hi tai ve. Hilele hiai tang a bel bang a chi a leh, a ut peuhmah hong pai di mai. A ut peuhmah pai suk ding, pai tou ding, delh tou ding, a ut zahzah, no limit hi mai. Huchiin huai tungah tuin a thu a gen ahi. Huai a thugen i chih kha bang a chi leh, thupiak sawmte hilhchetna ahi ve. Huaiziakin Matthai bung 5 na sim suk ua, bung 5, bung 6, bung 7 sim suk leu chin ua kha, thukhun lui a dan Mosi in a gen tengteng kha explanation huai om vek ana hi dan ahi ve. A lawmpi a maw. Huaiziakin kha hiai kha theisiam leng uthuai sa hi, tangtung a paina san hiai dan ahi a. Sinai tangtung toh, tua tang min kigel lou, a kigel lou, Jesu kaltouhna tang. Hilele a gam bel Galili gam chu ahi ve. Huaiziak Galili gam a tang khat kichi thou mai maw. Hiai ve a kibatlouhna kha. Ahihleh, hiai in bang hon sinsak hiam i chih leh kha, hiai ve. Piangthak Sinai tang a kinga mi tuh, maw. Kuahiam khat hong piangthak a, Jesu Khrist a pianthakna hon neih chiang a, huai mihing pen tuh, Sinai tang a kinga mi tuh, dan a kinga mi ahi chihna ahi ve. Huai Sinai tang in a gen chu bang a chi leh, dan kingakna chu, dan, law, maw. Huaiziak mi kuahiam khat piangthakna hon nei a, huai dan a kingak lailai leh bel, Sinai tang a om lailai chihna ahi ve. Himahleh, Jesu Khrist in huai dan tengteng kha subuching in a, susia hilou in a, subuching in a, fulfill in a, hehpihna hong paikhia a. Khrist tungtawn in a hehpihna ziak a, hotdam a om a, piangthak khat kha, huai tang a na kingak leh bel, hehpihna kinga mi chihna ahi ve. Thei chiang a? Hehpihna kinga mi hi ding, hilele mi piangthak kichi khat, Sinai tang a hi a dan a kingak leh, Sinai tang a kinga nga mihing khat ahi a. Huai Sinai tang a chu sihna mah hi, huaiziak piangthak taktak lou chihna ahi chu. Ahihleh, hiai a mi khat hong piangthak a, hehpihna pan a hong piangthak a, Pathian thutak tungtawn a, hehpihna hong kinga chiang a bel, hehpihna kinga hi mai. Huaiziak hehpihna bel hinna om hi, huai tang tung a pan a hinna maw. Huaiziakin kha, hiai tang toh huai tang. Hiai tang toh huai tang kha kibang lou ve. Hinna leh sihna, sihna leh hinna tang ana hi dai ve. Huaiziakin piangthak diktak bang leng, tua na hinkhua a na kingaihtuah bang a chi leh, hehpihna kinga na hi hia, ahihkeileh dan a kinga na hi hia. Dan a kinga na hih leh si ding na hi, na pianthakna dik lou ahi chi di. Hehpihna kinga na hih leh bel hehpihna kinga hing di na hi, na pianthakna dik ahi chi di. Huaiziakin kha hiai in kha a sinsakna kha thukpi khat ana om dan ahi. Huai mah bang in hiai kha mimal toh kisai ka gen ahi a. Ahihleh tuna saptuam vai a gen hita leng. Saptuam i chih piangthak kigawmkhawmte omkhawmna ahi a. Huai a piangthak kigawmkhawmte saptuam Sinai tang a kingak lou ding. Thei sia na? Hiai dan pen kha saptuam kibulphuhna ding hena hilou ve. Sinai tang a dan hong kikhe suk, hong kipe suk pen kha saptuam kibulphuhna ding ana hilou ve. Huaiziakin kha saptuam khat hiai dan zang a i paipai a, i paipai ahih leh bel, i saptuam bang leng, a mipi, i mipite, i pina lam pen kha gawtmun lampi a pi hi kha lai di ve. A ziak chu bang ahia chih leh, dan bulpi na a, huai pai hi mai mah ziakin a maw. I theihkhelh lou ding ahi. Saptuam i chih kha, dan a pi di hilou na, hehpihna kingak di ahi ve. Hiai tang a kinga di ahi ve. Jesu hong om lai in a saptuam a om nai kei a. Jesu hong pai lai in a huai lecture khawng piak lai in a saptuam di mel leh puam bangmah kithei nailou ve. Himahleh tua i khonung et chiang i theih kik kha bang ahia chih leh Sinai tang leh huai Galilee tang kha hon tehkakna kha bang ahia chih leh, hiai a sihna tang dan hon piak kha mai. Hiai pen kha a fulfill tu kha Jesu Khrist ahi a. Hiai tang pen kha saptuam hong ki en, hong kipan khe ding tang muhkhiak, etsakna ahi ve. Huaiziakin kha hiai tang a pai khempeuh dawi matte bang a om ua, kaihveite bang a om ua maw. Huan a zaw mi zengte, mi tengteng, society teng a nuaisiah bulomte kikholkhawmna, kituahkhawmna. Huaiziakin saptuam i chih pen kha, a kingakna di taktak pen kha, dan hilou na, hehpihna kingak di ana hi dan ahi. Huaiziakin saptuam i chih pen ei lou in kha, mi hausa deuh teng in a lead mai maw. Mi hausa deuh teng, mi neizou deuh teng, mi officer deuh teng, thupaina, thuneihna suak ta ahi. Huai a zawng a hau, a zawngte, a gentheite, tang zou nawnlou hi ve. Huchibang dinmun a i saptuam pai ahi zenzen leh bel, hiai a Galilee saptuam hi khalou din, Sinai saptuam hi di ahi ve. Huaiziakin, hoihtakin a piangthak diktakte'n kha enchian unla, thei unla, na omna koi a chih thei lechin. Na mimal kingakna bang ahia. Dan a na kingak a, dan a na zui a, dan nuai na om leh si di na hi chih na kithei ding. Hehpihna na kingak a, hehpihna na om leh hing di na hi chih na kithei ding. Huaiziakin kha, hiai saptuam toh kisai a ka hon genna kha bang ahia chih leh, hiai pen mimal vai ahi, mimal i kingakna, hehpihna kinga maw, dan a kinga. Huai mah bangin a piangthakte kipawlkhawmna ahi, dan a kinga saptuam i kha hia, ahihkeileh hehpihna kinga saptuam i kha hiam chih i et ding ahi. Huaiziakin tuni'n nang na omna pen, hiai dan nuai a om a, hiai teng hih theih ding, hiai teng hihlou ding, hiai teng hihte huchi ding, hiai teng hihloute huchi lou ding. Chia dan ngen, dan ngen, dan ngen, dan ngen, hehpihna om nawnlou. Huchibang dan ahih leh bel, hiai kingakna om nawnlou ahi. No, hiai hinna om nawnlou hi. Huaiziakin hehpihna i chih bel, hiai tangtung a kua hoih, a hoihlou bulom ngen ei ve paikhawm, a se bulom ngen ei ve, a hoihlou ngen, a siamlou ngen, a pillou ngen leh om kha unte, a pil mahmah leh om kha unte, Jesu nungzui leh tel kha uh maw. A nungzui leh tel kha uh, huan a, dawi matte khong leh om uh, kaihveite khong leh om uh, huan a, mi zaw khenkhatte bang leh om uh ve. A vek a omna hi ve. Huaiziakin hiai tang i chih pen kha, saptuam shadow ana hi ve. Tuni'n i saptuamte vel thak ni, mi hausa khenkhatte khong in a lead maimah hi hia, ahihkeileh hehpihna hiam, dan hiam chih i thei di hi. Saptuam i chih pen hospital bang ahi chih kha, etsakna nei ling uthuai sa e. Damlou sa piang chiat kihi ve. Mi kuahiam khat hong piang thak chiang a liam leh bai sa hong piang hi ve. Liam leh bai sa ka chih bel, naungek hong piang tung kha tawm vonvon tai vonvon lou ve. Naungek hong pian chiang a kha, hat hetlou a hong piang khe suk in chin hong hat tou hiaihiai di ve. Huaiziakin kha, Jesu Khrist a pianthakna i neih chiang a kha, a liamsa kipiang ahi a. Huai a liamsa i pianna pen kha, i chidamna ding a, i kikeptouhna dingin kha, koi pen ahi dia leh chih leh, huai saptuam i omna mah, saptuam om ding ahi ve. Huaiziakin a kietkolna, a pianthaksakna pen evangelism i chi a, huan a, a kietkolna pen kha saptuam, pastorship i chi ahi. Ahihleh hiaite kha, saptuam a na va pai chiangin damna na mu hia, kikhopna na va hoh chiangin a lungmuanna na hon tun hia, hiai kikhopna saptuam na hoh chiangin a theih thak, muh thak, ahihkeileh kipahna thak, huai thutak lunggulhna ziak a pai na hi, ahihkeileh lawm leh vual kimuhkhawmna, lawm leh vual kithuahkhawmna, nek leh tak kithuahkhawmna, hiai khong ahi maimah hia chih ngai di ve. Biakin kai chiangin a damna taktak na tangin na kithei hia? Ka lungsim dam hi ve aw. Biakin ka kai chiang nuamsa hi ve aw, kipak hi ve aw na chi hia? Huai biakin kai chiang a na lungsim, na ngaihtuahna, na lungsim damlouhnate a dam di ve. Huaiziakin damloute kietkolna kha saptuam ana hi ve. A siangthou bulom, a hoih bulomte kietkolna hilou ve zaw a. Huai sang a kha a damlou deuh bang hiam a hak te bang leh lut leh lut ngamlou khong a chi om dia leh bel saptuam kha paidan dik nawnlou hi chih di thei dai. Huaiziakin kha, hiai hi saptuam etkolna i chih hi damloute kepna ding ahi. Maw. Ahihleh tuni'n a i ngaihtuahna peleng uthuai ka sak chu. Damlou sa piang, mi piangthakna pen evangelism, pianthakna i chi a. Jesu'n principle khat ana bawl om a. Nungzuite, nungzui Peter kiang ah, Peter, tuni a kipan in a nga man ding ka hon bawl ding chi ve. Nga man ding, chi chu mihing man ta ding, nga man hi nawnlou ding in, mihing man hon bawl ta ding ka hi chi. Nga na man ta tu chu mihing man ta ding, mihing man chu evangelism genna chu tangthupha genna, khamangthang man di genna. Ahihleh huai hon man tou a, tampi thu hon gen a, huchi khun nung in a, a tawp lam kuan in a, hiai gen a. Peter, hiaite sang non it zaw hia? Hi kon in na thei hi chi, ka belamte vak in chi. Ka belamte ching in, ka belamte kem in chi, thum vei mahmah dong hi. Huai a gen bang, ka belamte ching inla, ka belamte vak inla, ka belamte kem in, hiai kepna na ahi ve pia. Ahihleh hiai ahi, hiai pen kha saptuam kepna gen ahi ve maw. Hiai pen kha pastorship i chi a maw. Ahihleh pen evangelism ahi chu, hiai pastorship ahihleh. Hiai kemtu ding in a, saptuam kemtu ding in qualification masa bang ahia chih leh evangelism khamangthang man, mat ding chih kha a masa ahi ve. Huaiziakin a, hiai a saptuam kem thei ding i chih kha a masa penpen a khamangthang man theilou in saptuam kem lou di, kem theilou di ve. Tuni'n a i pastor te khong hoihtak en vet vel taktak leng kha, khamangthang damsung a leh khat leh man khalou khong a pastor pension leh tam di ve. Tu khong a pastor i zatzat te khong leh khamangthang man uh hia, man lou hia chih kha a first qualification di ve. Examination pass ziak a pastor pass hi zenzen lou ve. Biblical a i gen leh kha. Huaiziakin kha, damlou a piangsa, piangthak te kha, mi khat in pianthakna thu gen a, counseling bawl a, mi hong piangthak sak a, huchia Pathian hehpihna toh, aman pianthakna thu a gen a, mi khamangthang a mat kei leh, a mat sa te leh, a kem thei kei di chihna hi chu. Huaiziakin Pathian, Jesu in a bawl kha, mihing man ding ka hon bawl di, ka belamte vak in, ka belamte ching in, ka belamte kem in chi, hiai matna leh a kepna kizom ahi ve. Ei lou in bel, paper khat gelh in, examination khop pe zungzung, pe zungzung, certificate ha tu, pastor ching. Lou lou mai. A sia hilou mai. A sel sel hilou maw. Hileleng, a diktak Laisiangthou in a, kep ding dan toh a mantu ding, ana gen ahi ve. Huaiziak, khamangthang man theilou in zaw, kem leh kem theilou di hi ve aw. Khovel pilna toh kep di chih hilou ve hiai te kha. Hiai damloute kha khovel pilna toh kep di hilou, khovel damdawi toh piak khop di hilou, khovel sinsakna toh leh hichia mix khawm a piak di hi zenzen lou ve. Laisiangthou, zan a hun paisa, Laisiangthou chih kha, khenkhiak a poimoh chih gen ta ve leh maw. Huaiziakin kha, khamangthang matte a ding kha, kepna na pen kha, nak poimoh lua, a mante mai kha kem thei ding ahi ve. Huaiziakin kha, khamangthang matna i chih pen kha, a tawpna hilou ziak, a bul ahi ve. Khamangthang i mat chiang a, a ban pen a hin di uh, a bul ahi ve. Na hong piang khiak chiang a, piang zou ta, na kitou de lou. Chia, mun khat nutsiat di chih hilou ve chu. Huaiziakin kha, evangelism paidan toh saptuam kep paidan bang leh, Laisiangthou pansan a en a, hoihtak a zui ngetnget ding hita hileng. Tuni'n a, i paidan khong gen lehang, sawnta, tagah khong tampi, ta khong nei khe tel tul ding in, huai khit a langlang a ta in, huaite midang kiang a pen, nang orphanage ana hong a, orphanage a pia, pia toh kibang hi. Huchi di hi phot lou ve chu. A masa, piangthak ahihleh, a pianthakna ah, kum 4, kum 5 naupang hong khantou chiang a, kum 10 tan bang hong khantou, amau leh amau, an kibawl a hong kinek theih chiang tan ua bangtan hiam om ngai di. Huai zoh chiang a pan amau leh amau kitou del thei pan ahi ve. Tua ei piangthak khin phet zan a piangthak. Okay, Laisiangthou sim inla huchi'n na chi leh huchi'n na kitou del lou. Chin ua ki kha, huai pen kha a dik lou ve. Huchi di hi na hilou ve. Sawltak Paul in a omna kum 2 bang ompih a, kum 3 bang ompih a. Huchi'n a hun sawtpi, a kum a zah gen lou, hun sawtpi a chih khong bang om ahi ve. Huaiziakin i Laisiangthou paina hoihtak i et leh kha, damlou sa piangte kha hong damna ding un kha i saptuam ah kemtu a poimoh a, a mante man a kep tou phot hong ngai ding hi. Huaiziakin kha hiai a saptuam sung a pai chiang a kha, biakin kai chiang khong a, biakin a Pathian thutak ngaikhia leh khol lou hi chia nuamsak a i maimah leh bel dik lou dia hi. Huaiziakin a saptuam hospital bang ahi, tua bang dan a i treat ngai hita hi chih kha tuni'n a, hiai tungtawn in a theikhe leng uthuai sa hi. Sau lou gen theih Toupa'n i tan chiang in vualzawl hen aw.